Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Terpuji Tuhan, wari enda enggo ka kita memasuki PA Gabungan Moria Runggun GBKP Simpang Marindal. Kai dalanna maka kita bagenda secara YouTube, perbahan tetap denga langa kita banci nterem alu tatap muka. Maka harapen kami, walau pe kita rumah nari buka secara YouTube, marilah sipersiapken pusuh ras ukurta i bas ngikuti bahan PA Moria Gabungan enda. Gelah alu bage, i ja pe kita tading, tetap permulia Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi, OPC, mari dage sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta, rende kita kari arah kitab ende-endenta, ibabai pemusikta, e mekap arah nomor Mari siendeken, oh, 204, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Sipebulat ukurta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ileboh kami Kam i bas paksa enda, Bapa. IdahNdu keberadaan kami, Moria Runggun GBKP Simpang Marindal, melakuken PA secara gabungan setiap bulan, Tuhan. O Bapa si ni Surga, Kam kap Bapa si mada kegeluhen kami, Kam Bapa penampat kami, e maka ku Kam saja kami tetap erlebuh, ku Kam saja kami tetap erdilo i bas gedang-gedang kegeluhen kami, o Bapa. Tuhan, kami ngelakoken PA enda, Tuhan. Kam Bapa si mimpinsa pemena nari seh pendungina, Tuhan. Ilakoken kami me secara rekaman secara YouTube. Tuhan, erdadanken lenga kami banci kerinana pulung untuk tatap muka. Erdandanken COVID-19 si lalap denga lawes di kuta kami nari, Tuhan. E maka Tuhan, I ja pa pe kami ringan, bahanlah kami bersiap selalu untuk memuliakan Tuhan. Katawari pe Tuhan, nggit kami pemuliaken Kam alu perbahanen kami, alu ngoge pustaka, terlebih-lebih i bas acara Moria kami, Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda, Kam Bapa si mimpin kegeluhen kami, ajari kami tetap gelah ndalanken protokol kesehatan, Tuhan. Ula kami melantar, gelah alu bage, Tuhan, tetap sehat kami. Bage me Bapa, kami tetap erlebuh ku Kam. Ajari kami kerina, Tuhan, setiap saat, setiap waktu, gelahna i bas kegeluhen kami, Tuhan, i bas i ja pa pe kami ringan, tetap kami, andalan kami hanya Kam, o Bapa. La kami ngasup nggeluh adi la ras Kam, Tuhan. E maka kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah alu bage, Tuhan, tetap kami ersekutun ras Kam saja i bas kegeluhen kami. Lit nari ioge kami kerna kataNdu i bas PA kami enda. Man pandita kami pe si nerangken kerna isi firmanNdu sekali enda. Bahan kami erpengangkan terdauhen kerna kataNdu, Tuhan, gelah banci menjadi pegangan hidup kami sehari-hari. Tuhan, enda me kami. Kam si ngelayasisa pemenana seh pendungina, Tuhan. Sebab reh kami ngadap ku Kam arah AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus si nggeluh. Amin. Maka, seh kita bas bahan PA-nta bas wari si sendah, enda ibuat i bas Titus 2 ayat 1 seh 8, bagenda nina Kata Dibata, pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam ajarkenlah kai si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min kuasai dirina. Bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncukuraki kalak si deban. Bage pe la banci nagih minem anggur. Ia harus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda, ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna, dingen gelah ia jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage, ise pe la ncukuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Bage pe, ajari anak-anak perana gelah ngasup ia ngkuasai dirina. Janah kam, i bas kai pe arus jadi usihen kerna dahin si mehuli. Tutus min atendu dingen ergiah-giah ukurndu ngajar. Pakelah kata-kata si payo si la banci ipandang kalak, gelah alu bage mela iakap imbang-imbangndu, sabap la lit i bas kita si man pandangenna. Si barem pengogenta, Jun. Si man ogen Titus 2 ayat 1 seh 8, beberkaken ndai, tema, Mpuhi Pengalamen. Tujun, gelah Moria, pemena meteh pengajaren si tuhu-tuhu. Peduaken, ngasup nehken pengajaren si tuhu-tuhu, sendalanen ras pengalaman sue ras situasi anak. Metode PA, sharing. Kata penaruh. Perkembangan ras kemajun jaman erbanca terjadi perubahen, umpamana perubahen cara rukur tah pe pola pikir ras perbahanen tah pe perilaku manusia. Teknologi ras perkembangenna e me salah sada faktor utama erbahanca terjadi gap generasio, ntah pe la seri cara rukur orang tua ras anak-anak si genduari. Aminna pe, litna kemajun teknologi erbahanca pendahinta reh mesunahna ras tuhu-tuhu nampati Nampati kal, tapi la kerina dampar kegeluhen reh sukah ras ulina. Umum, si erbanca jadi gap generasi, erkiteken generasi si metua la ngasup ngaloken ide ntah pe perukuren anak si nguda, ntah pe generasi milenial. Lit istilah nina orang tua, biasana labo bage, teridah maka orang tua sulit ngaloken perubahen, tapi generasi si nguda ersura-sura tetap ngelakoken perubahan subuk i bas kegeluhen gereja, bage pe i bas jabu. Engko bage si pengangkan kerna ogen. Mbelin kal ngaruhna pengajaren ku bas sikap ras perbahanen tah pe tingkah laku manusia. Erkiteken si e, ajaren si mehuli ras payo mbelin ngaruhna mbentuk pribadi si mehuli, janah ngajarken si salah mabai generasi si ermasalah. Kalimat enda ngataken maka bagem pentingna pengajaren si benar ras payo, ntah pe ajaren yang sehat. Si jadi penekanen i bas Titus 2 ayat 1 seh 8, e me persinget Rasul Paulus man Titus guna nuriken pengajaren si payo alu tujun gelah perpulungen nggeluh bas kiniteken si dewasa. Pengajaren si payo e me pemena pengajaren si mehuli, adi la rikut ras keteladanen si mehuli, e igelari pengajaren mandul. Si peduaken, keteladanen si mehuli adi la raduken pengajaren si benar ras payo, keteladanen e bisu. Jadi si arapken arah ogen enda e me gelah orang tua ngajarken pengajaren si mehuli ras payo, radu ras ngelakoken perbahanen si mehuli. Dilaki si enggo metua ntah pe bapa-bapa, jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, ngasup ngkuasai dirina, sehat erkiniteken, erkeleng ate dingen megenggeng. I bas cakap Indonesia nina, sederhana, terhormat, bijaksana, sehat secara kiniteken i bas keleng ate ras i bas megenggeng. Tah pe ayat 2. Enda ertina kerina bapa arus nggeluh jadi teladan si benar, keteladanen Tuhan Yesus. Engkai? Erkiteken dilaki si enggo metua, ia me pemimpin, diberu si enggo metua, bersih lagu langkahna, la nggit cekurak, la banci nagih minum anggur, selain ia kalak si tutus ersembah, la ia nehken kata guak, nggeluh pentar tah pe bijaksana, ras bersih, rajin mehuli, ia pe arus beluh ngajar, sebab sue ras budaya bangsa Israel, diberu ntah pe pernanden dekahen ia i rumah guna ngajari anak-anakna. I bas bangsa Israel, pendidiken agama labo i sekolah tah pe formal, tapi terutama i rumah, informal. Tujun utama pengajaren agama man kalak Israel e me gelah gelar Tuhan ula tercurna, gelah Dibata ipermuliaken. Ayat 4 seh 6 pe isingetken maka diberu si metua arus ngajari diberu si nguda, si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Pernanden arus ka ngajari anak-anak si nguda gelah ngasup ngkuasai dirina. Ayat 7, 8 ipindo Rasul Paulus gelah Titus ngasup jadi usihen tah pe teladan si mehuli, bujur, tutus i bas ngajar, sehat ras la erpandangen ia bas pengajaren. Pempenaina. Kearusan nggeluh ras tanggung jawab sekalak dilaki si enggo metua ras sekalak diberu si enggo metua nandangi anak si nguda i bas nehken pengajaren, e me harus rikut ras keteladanen si mehuli, si perlu siperdiateken ras-ras e me kerna gap generasi. La seri cara ukur ras pendapat kalak si enggo metua ras kalak si enggo subuk i bas kiniteken, politik, pendahin, erlajar, Umpamana, cara erkebaktin, alat-alat si ipake bas kebaktin, lagu si iendeken bas kebaktin, cara erdahin bas sada perusahaan, cara muat sada keputusen ras si debanna. Sada contoh, i bas kegeluhen gereja megati generasi si metua ntah pe Moria tetap mempertahankan modal liturgi si ndekah. La banci itambahi ntah ikurangi. Liturgi e enggo baku ras enggo payo ibahan gerejanta. Adi pengakap anak si nguda liturgi e banci itambahi alu ende-enden puji perlebe. E maka ende-enden penambahen maka iterusken ku baktin bagi si lit i bas liturgi. E pe banci jadi persoalen i bas ndungi pendapat si la seri e. Selaku orang tua ntah pe Moria, nggit min kita mbuka ruang nandangi kreasi ras inovasi anak si nguda. Bage pe i tengah-tengah jabu, orang tua iarapken mereken ruang man anak-anak guna berinovasi ras berkreasi. Tapi tetap menjaga pengajaren si payo si jadi aturen si i bas jabu. Banci saja pengalaman-pengalamanta paksa si nai ngiket kita semaka la terbuka nandangi hal si mbaru. Perlu kai kita mbuka ras pejumpaken perjalanan si lepas ras arapen paksa si gundari. Alu bage pengalaman ras arapen ndai reh kuhna. Tahun program gerejanta GBKP tahun 2021 enda, e me anak si nguda jadi pasu-pasu, iarapken kal gelah Moria ntah pe nande tuhu-tuhu jadi pusat utama pendidikan anak, ntah pe bagi budaya bangsa Israel. Alu mereken ruang untuk mengembangkan dirina, mereken pujian si wajar ras njadiken anak e jadi kandu-kandu ntah pe sahabat nande. Arapenta gelah pe gelah gereja secara lembaga ntah pe majelis ntah pe runggun mereken kesempatan man anak si nguda guna berkreasi mengembangkan potensina. Mejuah-juah, salom, salam sehat man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan Yesus. Arah bimbingen PA-nta, enggo lit ndai piga-piga poin si banci sidatken guna sipraktekken i bas realita kegeluhenta. Uga orang tua, nande bapa, ngajarken anak kerna ajaren si mehuli, sekaligus ia jadi alat peraga. Jadi orang tua desken teman nandangi anak-anak kerina guna ndalanken si ngena ate Dibata. Janah keberadaan si e banci kita erlajar arah perpulungen i Pulau Kreta, i ja Titus tading. Sebelum terdauhen, Titus situhuna menjadi satu orang yang menjadi contoh buat kita, bagaimana bahwa pengajaran yang sehat diterima bisa mengubah seseorang menjadi orang yang bisa diteladani. Titus e labo kalak Jahudi, labo meteh kata Dibata sedekah geluhna. Tapi enggo ialokenna Berita Si Meriah, Rasul Paulus membimbing ia alu kebenaran kata Dibata, seh maka bagi Timotius ka, adi Timotius memang ninina nari Lois pe ndatken pengajaren, Titus lang. Tapi luar biasa kepeken pengajaren si sehken Paulus man Titus, erbansa sekalipun masih muda Titus bisa menjadi teladan hidup. Bicara genduari bas GBKP enda, bage me atenta anak-anakta, generasinta enda, gelah maba pasu-pasu. Titus enggo maba pasu-pasu engkai, sebab enggo tehna orat nggeluh ras igeluhkenna. Unikna, ia itamaken melayani i Pulau Kreta. Kontras kal kegeluhen Titus ras masyarakat i Pulau Kreta. Agak unik memang. Engkai? Sehampir semua lapisan masyarakat udah sulit untuk dijadikan teladan. Engkai e? Oratna biasana tua-tuanta bas sada kuta misalna, e jadi penggurun, ntah kerna orat nggeluh biasana, kerna adat istiadat, misalna, adi lit dahin-dahin si ngunggunken. Biasana adi lit je tua-tua, banci ipersukut, ipenggurui ia, pengalamenna banci ibagikenna. Berbeda dengan Pulau Kreta. Pernanden, adi nai i kuta-kuta kalak Karo, pernanden si enggo metua, igelari ka ia ngiani kerin. Ngiani kerin. E maka, ia desken penjaga nge, lit anak-anak si la lit si ngianisa, enggo banci ia ngarak-ngaraksa. Tua-tua ndai mage kin enda. Adi lit kalak si tandang ku kuta, la jumpa si man jumpanna, banci ercakap-cakap. E maka sieteh kalak si ilat ukurna sa. Tua-tua mage kin enda. Berbeda dengan i Pulau Kreta, ternyata emberatna dahin Titus, tapi Titus e kari enggo jadi teladan, contoh bagaimana orang bisa ditempa untuk menjadi orang yang berkenan bagi Tuhan, bagelah, mage kin enda. Perbapan si metua i Pulau Kreta bagi si ndai gemar bersoal debat. Nggit ka rubat, la ngkuasai diri pe. Dahinna ngada-ngada, ras cukup luar biasa, si la mehuli lakoken perbapan si metua i Pulau Kreta. Lain ka ras pernanden si metua, unik adi kutanta, ma perbapan nge minem-minem anggur ari. I Pulau Kreta ternyata pernanden si enggo metua ka minem anggur. Ya, memang warisen budaya ka nge enda. Tapi maun-maun, i bas pergumulenna, ah, ndai ka banna, erbansa, ya, nang tangkakna, i bas ukur picet nari, enggo ngenca inemna anggur ndai. Janah, berbeda bagi si ingetken kita i tengah-tengah kalak Karo, pernanden si metua i Pulau Kreta, dahinna ncekuraki kalak. Lebih asa si e, justru ncedai jabu kalak, ncedai jabu. Biasa kal memang tua-tua jadi mak comblang. Ras memang biasa diberkati Tuhan, jadi Moria si nguda nge, lo sempat kal ia jadi mak comblang. Melala kal i kuta-kuta, pernanden si metua nde menjadi mak comblang. Adi si nguda-nguda anak perana lah, ki tegun rimpal kin nge secara pertuturen, ijodoh-jodohkenna, ipasu-pasu Tuhan ka nge kin. Enda i Pulau Kreta, tua-tua enda, nggerak kakakna lit je rusur si man runggunken. E maka sijodohken kai, jadi mak comblang ia, si la ro, si la pas. Banci pernanden si lit denga bulangenna pe banci ka nge jodoh-jodohkenna ras kalak ah. Si erbansa turah perubaten-perubaten bage kira-kira nge. Si ndai PR Titus i Pulau Kreta ndai nge kin. Ras ape ka anak si nguda tentu lit ka rikutken gegeh, energi si masih berlebihan bas dirina, si erbansa teridah ia la ngkuasai diri. Tapi enda me dage dahin anak-anak Dibata bagi Titus, bage ka me Moria sekali enda, nandangi kegeluhen masyarakat, anak dia labo bagi Pulau Kreta kal bis kelewetta genduari enda jelmana, tapi mungkin lit kam pergeseran-pergeseran dari si nai bas orang tuanta bage kin, rikutken perkembangan budaya yang bercampur i bas sekelewetta enda, si erbansa berbagai-bagai hal terjadi, kepeken Moria si ngorati bahan pe enda sekali la banci lang tampil desken Titus enda memperbaiki hubungan-hubungan yang baik supaya semua berfungsi sesuai ras tugas panggilenna. Perbapan si metua jore min ukurna. Ajari ngamper bana, gelah banci jadi penggurun erpalasken pengalaman si enggo pernah idalamina. Jadi, sebab pengalaman itu adalah guru yang terbaik, karena pengalaman mengajarkan apa yang tidak diajarkan. Mungkin enda. Jadi, e min perbapan si metua. Bage pe pernanden ndai kal, jadi min ia usihen i bas erti ngelakoken pengelako si pesikapken kegeluhen i tengah-tengah masyarakat. bagi si singetken ndai, ula ka min ia jadi bibit-bibit perpecahen subuk bas jabu kalak si nguda denga, tapi justru mereken masuken si mehuli min. Ajarkenna min pernanden si nguda denga. Rikutken pengalamenna ndai, gelah etehna uga mehamat man perbulangenna, ras engkelengi anak-anakna, e kin tugas panggilan, e kin tugas panggilan pernanden si metua, bage kin enda. Pengalamenna e nurikenca man anak-anakna, adi orat geluhta nai marandal kal ka orang tuanta situhuna, bage kin. Adi orang tua, pedamaiken dahinna, labo pegabuhken, perlu kereta terbalik, bage kin. Bage pe kalak nguda. Jadi Titus jadi teladan i jenda. Alu bage, Moria si ikelengi Tuhan, maka kepeken inilah PR kita memperbaiki generasinta enda, gelah bagi tahun si canangken GBKP 2021 enda, generasi membawa berkat, la banci lang kita orang tua mereken pengajaren yang benar, sekaligus menjadi teladan, seh maka ia banci jadi pasu. Uga e, adi kami perbaban si metua, sidah kelah kai e, kemulian orang tua, orang tua bagelah. Mehamat kalak man bana, mehamat kin ia, ras erpalasken pengalamenna ia ngerana, tentuna e banci ialoken jadi pengajar guna igeluhken. Adi pas pencibalken, metedeh kuidah ate anak-anak perane erlajar man tua-tua. Banci nge, adi kalak Karo nai kuta-kutana lit kak jambur, jambur labo los. Labo los, lit jambur, labo galang kal adi jambur. I je perjumpaan perbapan-perbapan bage kin enda. I je megati tua-tuanta kundul, rehna kalak si nguda. Adi turikenna turi-turin, uga nai berjuang, turi-turinna uga nai, ya, tah kai je, nuri-nuri e je, ajarina alat musik kalo, narune, surdam, baluat, belobat, sapi, metedeh kuidah ate anak perana e megikenca, bage kin, tapi adi paksa genduari enda, banci jadi la atena metedeh renanken, la sibabai contoh teladan man anak-anakta, bage kin. Jadi, anembiak piga-piga kuta genduari, enda secara keluarga bage kin, kuta pe lit kam gapna, erkai gapna e, lanai nyambung kapna, e maka kede kopina pe beda nge. Kede kopi anak perana jah ka, kede kopi perbapan jenda ka, adi kede pernanden e ka jah perbinaga goreng je, je ka pulung-pulung, campur ka je si muda-muda, misalna bage kin enda, beda ka kede perjudi ka e, mo lain ka pe, mo bage kin enda. Man la nyambung e, seh maka si lona cakapna, alangkah indahnya ketika kita yang sudah diperdamaikan seperti Titus ini hadir, sekalipun dia orang muda, apa denga kita orang tua, kam Moria, jadilah, jadi, gua gere, penjalin kemitraan antara kerina generasi, gelah sue ras umurna, icidahkenna hakikat panggilenna, bage kin, adi perbapan bagi bapalah min ia, adi pernanden bagi nande min ia, adi si nguda anak perana jadi rudang-rudang kegeluhen kin min ia, baba merim, i ja pe bage kin, bage pe bas gereja. Jadi, e kuakap catatan-catatan tambahan jadi perukuran tambahan bas bimbingen ndai, si pasti bahwa pengajaren si benar la banci la siajarken i tengah-tengah jabu, sekaligus pe sibereken teladan uga e cara ngerana, cara berperilaku, ras si debanna kerinana bage kin. Jadi, uga pe perkembangan teknologi enda, enda jadi setaten sitik man banta enda bage kin. Aturen, kita orang tua meletakkan dasar guna menyikapi kerina si reh e bage kin. Jadi adi la siletakken dasar, kita enggo bingung-bingung mamang-mamang. Ia bukana internetna, enggo idahna mode uis, i ja pe. Ma bage kin enda? La sibereken jemaken, ia enggo tempahkenna uisna bagi si idahna ndai. Mamang ateta, ja nge idahna ateta, ma bage kin enda? Lang bicara siajarken prinsip-prinsip ruis, labo itutup ia kemungkinan guna ngidah fashion yang dia tahu dari internet, dari negeri orang lain. Tapi lit palasna, itu nyambung, e kasih banci sialoken kreasina ndai, bage kin, berinovasi dalam sekali fashion pe, adi lit sibereken jemakenna, la kita kehilangan. Enda banci la sibereken orat situhuna, idahna baga, banna bage. Peruisna, sengget kita. Peruis denga, bage kin e, langa denga. Orat nggeluh si debanna budaya, pergaulan, pergaulan. Cukup luar biasa kan yang kita was-was ini, pergaulan bebas antara anak-anakta itu. Itu kan bukan budayanta, bage kin. Tapi banci bukana internet, dia dapat informasi. Dapat informasi bahwa kami wajib di umur 19 sudah lepas virginitas. Menjadi pesta bagi dia, bage kin. Bagi anakta, kok kolok kali mama ini, la sibereken jemaken, bage kin. So maka ia larut dengan kira-kira bage kin. Adi bage, em kak si terjadi, dia sudah melambung, kita tinggal di bawah, ada gap. Mama ketinggalan zaman, nina. Kam enggo ndauhsa kam enak, ninta saja ka. La lit nyambung bage kin. Jadi PR-ta genduari gelah min, ola sia-siaken kita metua e. Ula sia-siaken kita nandai yang artinya adalah, adi kalak Karo dobe agak congkak sitik, mbue kupan sira nina. Ula sipalak sombong, pasti lau ban si buen pengalaman anakta asa pengalamanta niki. Ketika pengalamanta sibereken man bana jadi jemaken, lalu disambungkan dengan realita kehidupan, kianlah ia kehilangan arah, semoga tetap jadi pasu-pasu. Kira-kira si banci jadi perundingenta tambahan, lebih asa si diskusiken kari terdauhen. Bujur. Bujur man pendeta si enggo nerangken kerna bahan PA-nta. E maka, seh kita ku bas diskusi. Diskusinta lit dua. Cuba turiken mulihi kai si jadi kewajiben dilaki si enggo metua, diberu si enggo metua ras kewajiben anak si nguda, sue ras ayat 2, 3 ras 9 i bas Titus ndai. Peduaken, mari sipercakapken uga pengalamenta kerna litna gap generation i bas perpulungenta ras i bas jabunta, turiken contohna. Jenari kai si banci ibahan Moria guna ndungi persoalan gap generation i bas gerejanta. Nomor sada lebe, engkam ndai senina kami, Nyonya Jonathan, dipersilakan kami. Diskusi si pertama, coba turiken mulihi kai si jadi kewajiben dilaki si enggo metua, diberu si enggo metua, ras kewajiben anak si nguda. Kami jawab dengan memakai bahasa Indonesia. Laki-laki yang tua hendaklah hidup sederhana, terhormat, bijaksana, sehat dalam iman, dalam kasih, dan dalam ketekunan. Demikian juga perempuan-perempuan yang tua, hendaklah mereka hidup sebagai orang yang beribadah, jangan memfitnah, jangan menjadi hamba anggur, tetapi cakap mengajarkan hal-hal yang baik. Dan dengan demikian mendidik perempuan-perempuan muda mengasihi suami dan anak-anaknya. Hidup bijaksana dan suci, rajin mengatur rumah tangganya, baik hati, dan taat kepada suaminya, agar firman Allah jangan dihujat orang. Demikian juga orang-orang muda, nasihatilah mereka supaya mereka menguasai diri dalam segala hal, dan jadikanlah dirimu sendiri suatu teladan dalam berbuat baik. Hendaklah engkau jujur dan bersungguh-sungguh dalam pengajaranmu, sehat dan tidak bercela dalam pemberitaanmu, sehingga lawan menjadi malu. Bujur. Sekitar kelas nomor dua, tambahan garis nomor tunjuk, nande. Sekitar ku nomor si peduaken diskusinta, e maka kuulangi, mari sipercakapken uga pengalamenta kerna litna gap generation i bas perpulungenta ras i bas jabunta. Turiken contohna. Jenari kai si banci ibahan Moria guna ndungi persoalan gap generasi i bas gereja? Ku jawab, coba dijelaskan, menjawab dengan menggunakan bahasa Indonesia. Turiken pengalaman i bas jabunta masing-masing. Kalau di rumah tangga saya pribadi, anak-anak di rumah dua laki-laki. Mereka masih kecil. Yang pertama udah masuk SMP tahun ajaran ini. Yang selalu saya tekankan buat Alfredo, memang seperti halnya kita baca dari Titus 2, saya ambil dari ayat yang ke-6, bahwa bage pe ajari anak-anak perana gelah ngasup mengkuasai dirina, karena saya percaya dia akan bertumbuh menjadi laki-laki dewasa nantinya. Yang saya lakukan di rumah sebagai Moria maupun Mama, karena memang seperti juga budaya Israel yang kita baca di dalam buku, bahwa dari 100%, 75% itu saya yang pegang kendali anak-anak. Kebetulan mereka berdua laki-laki, jadi karena Alfredo selalu saya yang mengantar sekolah, di situlah, karena rumah tangga menurut saya beda-beda ya, di mana kita mencari waktu untuk open discuss sama anak, karena saya percaya anak-anak itu mengerti, apalagi bahasa ibu. Kalau kita di rumah, kalau kita sebagai ibu, kita harus wajib punya waktu untuk anak-anak. Saya bekerja, ada bekerja, berusaha, tapi selalu ada waktu. Memang saya bekerja dari rumah, jadi banyak waktu untuk anak-anak. Yang saya lakukan setiap saya mengantar dia sekolah maupun menjemput dia sekolah, itulah waktu yang saya cari, yang saya pergunakan untuk tetap berkomunikasi dan mengajarkan bagaimana kehidupan ini untuk dia kelak sebagai laki-laki. Karena saya juga berbagi pengalaman saya dan mengajari pengajaran seperti yang dikatakan bahwa pengajaran yang sehat tidak lepas dari pribadi, bahwa orang tua pasti tidak sempurna di mana-mana. Saya kadang bertanya, karena dia sekolahnya di sekolah Katolik, sekolah Kristen, sekolah agama, saya bertanya sama suster, gimana kalau saya mengalami kendala mengajarkan anak saya? Susternya selalu berpesan, dan saya ingat sampai sekarang, pada malam hari, peganglah kepalanya dan kamu berdoa. Dan itu selalu ada jalan bagi saya untuk mengajarkan, karena terlepas dari ketidaksempurnaan saya pribadi sebagai seorang ibu. Jadi, setiap hari saya fokus, ada dulu dipesan sama orang tua saya, laksanakan tugasmu sebagaimana kamu berkembang pada waktunya. Seperti Alfredo, dia masih SD, sebentar lagi di SMP, dia dari 100% kehidupannya, 75% dia belajar. Dari dia belajar itu, selebihnya adalah kehidupan di luar daripada dia berpendidikan. Itulah yang saya harus gali dan saya cari tahu dia mau ke mana dan maunya apa. Gitu. Jadi, itu terbuka sendiri kalau kita dekat dengan anak kita. Berarti kita harus menumbuhkan kedekatan kita dengan anak kita. Itu yang saya alami dan saya rasakan. Jadi, apa pun yang terjadi di dirinya, dia pasti cerita. Apa pun yang dia inginkan, dia pasti cerita. Itulah yang membuat saya harus belajar, saya bagaimana menghadapi apa yang dia utarakan atau yang dia inginkan. Karena nanti kita bisa membaca, kalau dia sudah begini, berarti dia begini. Terus, itu di kehidupan saya pribadi, selaku saya sebagai ibu dan anak laki-laki saya. Jadi, selalu saya membuka diskusi, membuka komunikasi, dan selalu bertanya, perhatian penuh pada anak-anak saya, dia maunya dan keinginan dia dan cita-cita dia. Setiap anak tentunya berbeda, saya percaya itu, dan kalau saya ada kendala, saya pasti berdoa. Itu pengalaman saya. Lalu yang berikutnya, jenari kai si banci ibahan Moria guna ndungi persoalan gap generasi i bas gereja. Kalau ini dibawa lagi ke pengalaman saya, bahwa kadang kita sebagai Moria ataupun orang tua, kita harus lebih banyak melepaskan ego kita. Karena memang gap generasi di saya yang 80-an dengan latar belakang orang tua yang militer itu dan pastinya lebih otoriter. Itu tidak berlaku untuk anak-anak, baik anak saya maupun anak-anak kita di dalam gereja. Kalau kita bisa open komunikasi, mereka maunya apa, mau bagaimana, dekat, mudah kok. Dengan menyusupi hal-hal yang baik dan mendengar, mengetahui apa yang mereka inginkan untuk perkembangan gereja kita ke depannya. Saya kira kita juga pasti memberitahu mereka apa peraturan yang berlaku di GBKP untuk kembali menampung aspirasi-aspirasi generasi muda. Bage, bujur i bas aku nari. Bujur i bas pas diskusinta dua, e maka kami si pulung pendeta si nari. Bujur. Jadi, enggo tangkasna arah bahan PA-nta. Situhuna nomor sada enggo pasti jadi tambar si erbahansa lanai turah gap. Adi perbapan si metua jadi usihen, pernanden si metua jadi ingan penggurun pernanden si nguda, e me terus ada komunikasi. Ras la ia erlajar ku si deban, tentu la lit gap. Adi temanna sumber bage kin, tambahan boleh. Jadi, sekali nari, ndai pe contoh keluarga si enggo jawab soal nomor dua cukup luar biasa baik, bisa mengantisipasi tumbuhnya gap di tengah-tengah keluarga, bage kin adi banci ngenen waktu, katawari banci erdiskusi, artinya jadi sebenarnya keluarga itu universitas keluarga yang semua orang tua menjadi dosennya di situ dan mahasiswa mahasiswinya anak-anak kita. Ras adi bage kondisina pastilah terjadi gap bage kin. Tapi realita si hadapi kita, kenapa bisa ada gap? Di gereja contoh misalnya bage kin. Erdandanken la sibere man anakta pemahaman yang benar atas yang kita lakukan, ras sementara dunia sudah terbuka lebar, dunia apapun itu enggo dat saja nari la diskusi bage kin. Jadi jah idahna bagenda, i jenda la bage, ini nggak enak nina, nembek ateta, ma e nge si erbahansa turah jarak antara kita ndai bage kin. Jadi perlu jadi koreksi, bas jabu pe bage situhuna. Jadi nomor sada ndai nge si perlu sidalanken enda, ras e situhuna jadi jawaban untuk kita tidak terlalu khawatir dengan anak-anakta kerina i bas paling geluhna. Tapi di kita nandaina inganna erlajar internet buen, ue lah, kita ketinggalan bage kin enda. Kita nai komputer tadi Pentium 1, nina denga nge. Ya, talang aku lit komputer bage kin enda. Genduari enggo canggih ia, ras dewan kerina, pasti. Tapi di lit komunikasi yang terjalin dengan baik, pasti. Maka mari siidah bahwa anakta e adalah anak si pilihen Tuhan, adalah tanggung jawabta guna mbabai ia nggeluh bagi rikutken si ngena ate Dibata, alu bage banci kita jadi perwakilan Dibata guna perkembangan pertumbuhan anakta, seh maka anak-anakta pe seh jadi bagi suraken bawa pasu-pasu. Dibata masu-masu kita kerina. Amin. Amin. Bujur, maka seh kita ku bas persembahan. Sibuka kitab Ende-endenta 315, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Jadi kari langsung ibabai pendeta doa persembahan ras doa syafaat. Nomor 385. Iya. Pandu musik. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Bapa si ni Surga, isehken kami man baNdu. Alu penampat KesahNdu si Badia, enggo piga-piga datken kami kebenaren kataNdu. Kuga harusna orang tua ertanggung jawab erpalasken pengalamenna nggeluh rembak ras Kam. Mbereken pengajaren si benar man kerina anak-anak. Ras la terjeng mbereken pengajaren e, tapi mbereken contoh orat nggeluh arah perbahanen. Semaka alu bage, anak-anak kami pe kerina banci nggeluhken kegeluhen, mpermuliaken Kam. Jadi pasu-pasu bas doni enda em kal kesangapen kemalemen ate man kami orang tua. Totoken kami, Bapa, gelah kerina Moria ngasup desken benang penjarumi i bas jarak-jarak si terjadi i bas kegeluhen anak-anak kami, raduken kami orang tuana. Bapa si ni Surga, la kami kebenen generasi erdandanken alpa nehken pengajaren kebenaren i bas Kam nari. Tapi uga pe perkembangan kegeluhen doni enda, tetap perkemalangen ia man baNdu bagi kami, ras tetap jadi pasu-pasu, seh maka la kebiaren si ndempar kami i bas kerina si nialoken anak-anak kami i bas doni tinepaNdu enda. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam pe dage pengajaren-pengajaren si isehken kami, ras ajari kami jadiken keluarga kami desken rumah persekolahen. Erpuji Kam, o Bapa si ni Surga. Totoken kami pe gerejaNdu, gelah ngasup ngergaken kerina anak-anak kami, melibatkensa i bas pendiloNdu bas persadan kesaksian pelayanan, seh maka la ia menjadi orang asing i tengah-tengah rarasenNdu. Ras kami pe banci ngidah kiniulin-kiniulin si lit bas ia, subuk arah pengidahna i japa pe. Nggit kami ercakap-cakap, ras bereken masuken, ras makeken ide-idena si mehuli adi si ngena ateNdu, Tuhan. Alu bage la banci lang paguh kerembaken kami ras kerina anak-anak kami. Bage Bapa, pasu-pasu Kam jabu kami, pasu-pasu Kam gerejaNdu, pasu-pasu Kam kegeluhen kami tep-tep warina. Bapa, i bas paksa kentisik ndai kami ndatken kesempaten bereken persembahen. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan. Tole pengendes kami ku Kam bas kerina aktivitas kami, terlebih i tengah-tengah lit denga pandemi COVID-19 enda, bage pe perbeben-perbeben si debanna. Tapi tek kami, Bapa, erpalasken kepentaren si enda bas Kam nari ieteh kami, uga kami beraktivitas, seh maka la kami kebenen dalan guna nggejapken, ngaloken, makeken ras ncerken pasu-pasuNdu. Endesken kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda la kami lupa ertoto kerna kerina teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehatenna. Mari Bapa, pepalemken ia i bas penakitna nari. Pasu-pasu Kam kerina si isehken man bana, bereken pe tetap semangat. Bujur Bapa man teman-teman kami si enggo madan i bas penakit nari. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam, kerna pelaksanaan kerja adat perjabun anak kami Ferdinand Sembiring, si enggo ipasu-pasu Kam i bas tanggal 1. Bapa, kerja adatna endesken kami ku bas tanNdu, gelah lit i bas pemasu-masuNdu ras pengaturkenNdu alu mehuli. Ndauh kerina abat alang ras mara kelesa, ras erdalin alu mehuli, seh maka jadi jabu si enggo ipasu-pasu Kam e, jabu kemulian gelarNdu, kiniulin man bana ras kegeluhenna, bage pe jadi pasu-pasu man gerejaNdu, kesangapen man orang tua ras segeluh. Bage pe banci hadir di tengah-tengah kegeluhen adat budaya ras jadi usihen pe. Endesken kami raduken keluarga pe, ku bas tanNdu saja. Terpuji Kam Bapa, umputen kegiaten PA kami pe. Endesken kami ku bas tanNdu, bicara uga gia keadaan kami la e jadi abat alangen, tapi banci kami muat bagian terus. Ncidahken kami la nggit erleka i bas Kam nari. Tedeh ate kami katawari paksa pe ndatken kebenaran kataNdu, lako ipakeken kami. Bapa, totoken kami bangsa negara kami ras pergumulen kami. Tek kami, Bapa, i bas kuasa kekelengenNdu, ngasup pemerintah kami, raduken kami rakyat enda, ngelakoken pengelako si maba kiniulin man kami ras-ras. Terpuji Kam, Tuhan, enda pingko-pingko enda pertoton kami, raduken persembahen kami. Isehken kami man baNdu i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami man ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olanilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeharna. Amin. Bagenda me acara PA Gabungenta Moria GBKP Runggun Simpang Marindal. Jadilah kita maba pasu-pasu, i ja pe kita tading, alu bage tersehi sura-sura Tuhan, tersehi sura-sura Dibata i bas kegeluhenta sekedang-kedang wari. Mari tetap simuliaken Tuhan i bas kegeluhenta, kemalangen kita man Dibata, mari tetap sijaga protokol kesehatan, gelahna ndauh bas kita nari COVID-19 enda. Enda me kata penutup. Shalom, mejuah-juah man banta kerina.